Тылыгар суолларынан мин проегынан дьарыктаммыт ыраатта. Быйыл бу саҥа киинэ «Моя планета» диэн телеканал кэлэн түһэрэн бу бастакы киинэ бүттэ 2 мүнүүтэлээх. Онон дойдубутугар бастакы көрдөрүүбүт буолла. Предпоказ диэн. Онтон федеральнай каналга премьерабыт бу муус устар 27 күнүн иннинэ көрдөрүөх көстүөхтээх. Онно биһи Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев бу Саха сирин 100 сылын туһунан кэпсиир интервьютун кэнниттэн көстүөхтээх диэн былааннанар. Оттон БК ханаалыгар буоллаҕына муус устар 26 күнүгэр эмиэ Айсен Сергеевич аҕыс эфирин кэнниттэн көстүөхтээх диэн көрөбүт. Оннуттан проект уонна киинэ бу биһиги саха норуотун уруһун туһунан. Саха норуота бу Российская империя буоларыгар, саха держава буоларыгар тугу гыммытай, тугу оҥорбутай диэн улахан боппуруоска эппиэттиир уонна көрдөрөр киинэ буолар диэн саныыбын. Бу киинэни көрдүбүт. Онтон үөрүүлээҕэ диэн бу киинэҕэ мин олорор нэһилиэгим дьоно-сэргэтэ сирэ-уота уһуллубут. Георгий Дмитриевич сайын бу киинэни устарыгар көрдөспүтэ, эйиэхэ манна Питер Алексеев олорбут уонна былыргы право турар сирэ баар эбит, онно киинэ устарга бэлэмнэн диэн. Дьонум биһиги улууспут дьаһалтатын кытта үлэлэһэммит, культураны кытта үлэлэһэммит, дьоммутун-сэргэбитин чугастаан нэһилиэктэри мунньаммыт, аттары хомуйаммыт, онно быйыл сайын Өҥүрүк куйааска бэс ыйыгар киинэ устуута барбыта. Дьон маны кэпсиэбин бу алаас туох уолталаах туһун эттэхэ бастатан туран манна Саха сиригэр соҕотох бэйэтин миэстэтигэр турар управа дьиэтэ турар. Ити кадрга наһаа элбэхтик көһүннэ, олох самнайан Мөлтөх туруктаах, ол эрээри бэйэтэ 1874 сыллааҕы отчуокка ити дьиэ баар. Улахан киинэҕэ Таатта улууһун олохтоохторо, Таатта улууһун администрацията, салалтата кыттан маннык үчүгэй республикабыт 100 сыллаах юбилейыгар аналлаах киинэҕэ «Пути великих свершений» саха норуота бу Арассыыйа хаҥыырыгар сайдарыгар сүҥкэн оруолун туһунан киинэҕэ кыттыбыккытынан өссө төгүл эҕэрдэлиибин, махтанабын эйиэхэ. Мин буоллаҕына Георгий Дмитриевич Никонов бырайыагар бу үлэлэһэ сылдьабын, хас да сыл буолла, биэс хас да сыл буолла, экспедициялары кыттабын уонна бу именно эһиги Таатта Автодор диэн Иван Иванович Бочонин салалталаах тэрилтэ көмөтүнэн эп-туо ый аайы «Пути великих свершений» диэн ааттанар биэрии таххар эпти. Ол биэриини дьэ оҥоробун монтажтаан, саҥаран иҥэрэн. Онон өссө төгүл Таатта дьонугар махтал.